Sapaatip akunneranut akunnerit 37 sulisarneq Qaqortumi suliffeqarfiit ilaanni misilittarneqaleruttorpoq. Misiliinermi sulisut tamanna iluarisimaaraat maannamut misilittakkat takutippaat. Malunnarnermi siornatugorninngaanniit sorajaartalernerput allanut aamma piffissaqarnerulerluni soorlu ilaaqittani. Ataasinngornermi septembarip 15-ianni allanittaaq nutaarsiassaateqarluta Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Kalaallit Nunaanni Arctic Light 2025-mi sungiusartoqarnerani sakkutuut NATO-mi nunanit arlalinneersut ulluni makkunani peqataapput. Kalaallit Nunaanni sungiusarnersaarsuarmi nunat NATO-mut ilaasortaasut sakkutuui 550-inik ikinnerunngitsut septembarip 19-iata tungaanut Nuummi Sisimiuni Kangerlussuarmilu sungiusarlutik aallartisimalerput. We who are gathered here today are friends and allies. Nunanut allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip danskit, norskit Islandillu ministerii peqatigalugit ualeq manna sungiusartoqarnerani najuupput. Arctic Light 2025-mi Atlantikup avannarpasissuani Issittumilu siooranartoqalissagaluarpat ataatsimut qisuariarsinnaaneq Issittumi sakkutooqarfiup NATO-llu iligiivisa sungiusassavaat. And for NATO allies that Issittup sakkulersuuffiunnginnissaata attatiinnarnissaanut ullumikkut piginnaanngorsaaneq pisariaqartikkitsik nunanut allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip tusagassiortunut katersortitsinermi aamma oqaatigaa. Situationen i dag kræver, at man tager nogle nye stillinger. Maannakkut pissutsit eqqarsaatigissagaanni piginnaanngorsaanerit nalilersueqqinnerillu pisarnermit pisariaqarnerulerput. Pilersaarutitsinnilu maannakkut pissutsit taamaatsillugit aaqqiissutissat pisariaqarmata eqqumaffigisorujussuuagut. I nuværende situation. Sungiusarnersaarsuarmi imaani annaassiniarnermik, imaani avatangiisinut mingutsitsinermik, pinaveersaartitsinermik attaveqaasersuutinillu pingaarutilinnik illersuinissamik sungiusartoqartoq illersornissaqarfimmi pisortap Søren Andersenip oqaatigaa. Maannakkut qulequtarisatsinnut saassaagut. Sapaatip akunneranut akunnerit 37 sulisarneq INI A/S-ip sulisuisa ukiortaamiit misilittarpaat. Ilaatigut ilaquttat piffissaqarfigineqarnerulerneri sulisut akornanni iluarisimaarneqarpoq. Ilaanni kigaat. Maannguaq Ottosen INI A/S-ip inissiaataani inissialerisuuvoq. Sapaatip akunneranut nalunaaquttap akunneri 37 sulisarnini iluarisimaarpaa. Iluaqaaq pitsaasorujussuuvoq. Ullaaq arfineq-pingasuninngaanniit sisamat qeqqata tungaanut. Taava tallimanngornermi arfineq-pingasuninngaanniit pingasut tungaanut. Sunngiffimmini piffissaqarnerulernermik tamanna kinguneqartoq taanna nassuiaavoq. Malunnarnermi siornatugorninngaanniit sorajaartalernerput allanut aamma piffissaqarnerulerluni soorlu ilaaqittani. Sapaatip akunneranut akunnerit suliffiusut 40-niit 37-iinanngortinneqarnerat nunani allani misilittagaqarfigilluarneqarmat INI A/S-imi tamanna ukiortaamiit misilinneqarpoq. Taanna misiliut tassa massakkut ingerlarujoorpoq. Taava ukioq naappat nalilerneqassaaq qanoq ingerlassiinnarneqassanersoq imaluunniit qanoq arlaatigut allanngortillugu atorneqassanersoq. Sulisut suliffimminnut nuannarinninnerunissaat tunniusimanerunissaallu misiliinermi siunertaasoq Bjørn Holmip oqaatigaa. Siunertut ilagivaat soorunami sulisut, INI-mi sulisut imaattoq suliffimminnik nuannarinninnerullutik immaqalu tunniusimanerullutik siunissami sulinissaat. Sapaatip akunneranut sulinikinnerulerneq sulisut akornanni iluarineqartoq maluginiarneqarpoq. Taanna soraajaalaartarneq halv timeinnaagaluartoq en time tallimanngornikkut, malunnaqaaq, malunnartorujussuuvoq, tassa taannaannannguugaluartoq sulisut iluarerrattorujussuugaat. Taava aamma suliartornissaq, kajumissarneraluni suli nukissaqarluarluni soraartarluni. Ilaqutariinnerminnut piffissaqarnerulerlutik, pitsaasortassaat eqqaallattaaneqartarput ataatsimooraangatta aamma eqqarsaatiginngikkaluagut soorlu makkua, ila, nå, imaallaat ilaquttakka sivisunerulaamik ilagissavakka, assigiinngitsunik imaattoq iluaquteqartoq malunnarpoq. Misiliut ingerlatiinnarneqassanersoq ukioq una naalerpat nalilersuiffigineqassammat ingerlatiinnarneqassasoq inissialerisup neriuutigaa. Tassa neriuutigivara taamatut ingerlaarnarnissaa. Sooruna? Tassa oqariarnittut iluarnermi allanut aamma piffissaq atitaarlugu. Sapaatip akunneranut nalunaaquttap akunneri suliffiusartut 40-niit 35-nut imaluunniit 37-nut ikilisinneqassappata tamanna aningaasatigut peqqissutsimullu qanoq kinguneqassanersoq Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinneranni oqaluuserisassaasa ilagaat. Qeqertarsuatsiaani atuarfik Oqoqangaarmat siorna matuneqartoq pillugu tallimanngormat ilanngutassiaraarput. Aatsaalli aappaagu ukiup aallartisimalernerani atuarfik suliarineqartussanngorpoq. Kommuneqarfik Sermersuup akissutaa naapertorlugu Qeqertarsuatsiaani atuartut ilinniartitsisullu aappaagu 2026-mi februaarip tungaanut utaqqeqqittariaqassapput. Ukua tapemik assersornikuupput pingasut imatut nalunaarsorneqarlutik iseqqusaanngivippagut. Atuarfimmi ini ataasiinnaanngitsoq oqoqartoq paasineqarmat peqqinnanngimmallu matugallarneqartoq Kommuneqarfik Sermersuumi atuarfii pillugit fagchefi Rikke Grønvold akissummi taamaallappoq. Killiffik uanga ilivarinngilara, ilivarinngeqaara assut angajoqqaatut. Atuarusussusermullu sunniuteqarnerluttartoq atuartuutilik oqarpoq. Ernera massakkut trinni angajullerni atuartoq. Atuarfimmi taqqamunga uterusuttaraluarpoq klasserisani imatut nuannarilersinnaannginnami. Sukujuusivissaqannginnatta deputerigallarparput. Atuarfiup suliarineqarnissaa annertummat 2026-mut missingersuutinut aatsaat aningaasaliiffigineqarsinnaasoq ukioq manna februaarimi atuarfimmut paasissutissiissutigineqarsimasoq fagchefi aamma erseqqissaavoq. Taamaalilluni atuarfiup suliarineqarnissaa aatsaat aappaagu februaarimi suliarineqalissaaq. Maannalu paasinarsivoq atuarfik tamakkerlugit iluarsaannaqareerpat aatsaat tamakkiisumik iserterfigineqaqqissinnaasoq. Iluarsartuussinissarlu millioninik arlalinnik akeqassasoq fagchefi oqarpoq. Allaffik una ilinniartitsisunit aamma atorneqartartoq matusariaqassasoq Rikke Grønvoldip oqaatigaa. Atuarfimmi februaarimi iluarsaassisoqalissaaq qanorli sivisutigisumik iluarsartuunneqassanersoq suli oqaatigisinnaanngikkallarpaa. Maniitsumeersut Vera Weber aamma Inge Thomassen kalaallit arnarpassui akuersiteqqaarnagit spiralilersorneqarsimasut ilagaat. Danskit ministeriunerata pisortatigoortumik Nuummi sapaatip akunnerata tulliani pisussami peqataarusukkaluarput. Pisortatigoortumik utoqqatsertoqarnissaanut Nuummi Katuami september 24-ani pisussami KNR TV-kkullu toqqaannartumik aallakaatinneqartussami Vera Weber aamma Inge Thomassen najuullutik peqataarusukkaluarput. Utoqqatsertoqarnissaa imaat taanna qujassutigaara assut. Aammalu peqataarusinnaraluarluni isimiit isimut isigalugu. Kisianni tassa suliaq ajunngitsumik naammassineqassappat qujanassaqaaq. Qallunaat naalagaaffiata nunatsinnilu naalakkersuinikkut siuttut kusassaaqqissaarlutik tusagassiuutitigut saqqummernerat inuiaqatigiit tamaasa saallugit utoqqatsernerat uannut isumaqanngilaq. Inge Thomassen 16-inik ukioqarluni Napasumiit Maniitsuliaanneqarluni naartunaveersaaserneqarnikuulluni oqaluttuarpoq. Qulaajaanerup inerneri saqqummiunneqarmata qamuuna aalassassutigerujussuarlugu taanna oqarpoq. Qulaajaasoqarsimaneralu qujamasuutigaa. Pingaartumik meerartaarneqanngitsuugut uagut misigigipput taanna assut sakkortugami. Ingi 16-inik ukioqarluni naartuersinnerminut atatillugu spiralimik ikkussiffigitsimalluni 39-nik ukioqarluni aatsaat paasivaa. Taamatullu ukiut 23 spiraleqarluni nalusimallugu. Soorunami kamak tassani misigaara tujormineq. Ukiorpassuit aali anniarlunga nakorsiartaraluarlunga. Suneqarnanga, misissorneqarnangaluunniit iluamik. Ingi uinilu meerartaarusussimagaluarput Danmarkiliarlutik naartunissamik ikiortikkiartortaraluarlutik naggataatigut Ingimut sakkortuallaalermat meerartaarniarnermik suliaq unitsippaat. Naamik sakkortummat uanga tassami pileqqikkusukkunnaarpunga oqarpunga. Aamma ilimagigakku iluatsinnginnissaa naluara suut pinerpoq. Massakkuminngaanniit nissasorigaluara. Vera Weber 1980-ikkut qiteqqunneranni apersortikkama. 14-it 15-illu akornanni ukioqarluni Attumi spiralilerneqarluni oqaluttuarpoq. Napparsimaveeqqamut tassa iserama. Misissuivissamut iserama. Aatsaat paasivara. Nassuiaanneqarpunga perungavallaaqigama spiralilertittariaqartunga. Periarfissinneqanngilanga akuersissasunga imaluunniit naamiissasunga. Tassa taama meeraatigivunga. Vera Weberip spiralimik ikkussiffigitsinnini ukiorpassuarni allanut oqaluttuarisimanngilaa. Ajortumik pineqarsorigaanni isortuussinnartannginnissaq inoqatiminut kissaatigaa. Kalaaleqatikka misigisimagussi eqqunngitsumik pineqarlusi nipangiinnartassanngilasi. Eqqortoq ilisimagussiuk saqqummertarniaritsi. Ikioqatigiiffissamikkut ikioqatigiillaqqittoq. Vera Weber aamma Ingi Thomassen tamarmik spiralilersuisimanerup qulaajarneqarnerani misissuinermut apersorneqarlutik peqataapput. Amerikamiu politikkikkut isummanik siammarterisartup Trumpimillu illersuisup Charlie Kirkip sapaatip akunnerata siuliani Utahimi 22-nik ukiulimmit Tyler Robinsonimit inuartarineqarsimasutut pasineqarpoq. Taassumalu politiit suleqatigerusunngikkai Utahimi guvernøri Spencer Cox tusagassiortunik katersortitsinermi ippassaq oqarpoq. The suspect has not been cooperating. Toqutsisutut pasisaq maannamut suleqatiserinninngilaq. Taamaammat paasissutissat ilaqutaasunit pasineqartumullu qanigisaasunik pissarsiaraagut. Taamatullu pinerlussimanermi nakorsat paasisaannit pissarsilluta. Paasisallu taakku tusagassiortunik aggersaanermi siullermi saqqummiunneqartunut uppernarsaapput. Tyler Robinsonip ilaqutai konservativiusut taanna politikkikkut soqutigisai allarluinnaasut taamatullu Robinsonip allagarisimasai aallaavigalugit Robinsonip asannilerfigisani angut attavigisarsimagaa kiisalu suiaassutsiminik allannguiniarnermik pilersaaruteqartoq guvernøri sapaammi oqaatigaa. Tamanna toqutsinermik aallaaviunersoq aamma ilanngullugu politiit paasiniaasartuisa misissuleruttorpaat. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, aqagu taamaalinerani nutaarsiasseeqqissaagut, qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarisi.